Lakhain ko rapho nilip constituency ke parlo choki hola chun teron arong amikar Edvinson Teron arta ningkan ingko rapho achor sangpi ekut chohai ningkan trainer ke arta ki jumpen achor ka chiria jok Edvinson Teron aphan Hemkangsam ke bengpon nilip ahawara longta arta ki jumarlo sopen kachepachor atumaphan nep ingnang pangcheng ponbom tanglo Assam Chief Minister mate Sarkar ke Chariapang Dr. Himanta Biswa Sarma kaning jiateng arta kangdukpen pinansopo ke dotum abangki aron ke khangateng pen patipek pulote Hemkangsam beng ponang pupu alamrai ki deng hutsi sai jok jesi Edvinson Teron ta raikom sai kheri deng chingnang cheklo ke chok chele do puwoi phit seta kachingnang chek Edvinson Teron apo Reliefson Teron pen kachuning ripon ke lapu hello arta kawi pen piso ended positami nonabangke apiso haila pen asopo arta chiklo ejon betlang langabang avi lapen latuma phan engine sora prabjin pen phatek pen pajok ponsi kaya teng kaya mang hemrit kachelang asai lapen apiso haila pen asomar kachelana longjia phan Hemkangsam pen nanglo daprang nangji pusi chuning ripon kiwa mo to police station nang kan ta pangelang ke bangke nili sopo phan bangke non medical treatment and not medical treatment and pen medical report and pen bukajan court do busiku na bukajan court along parjap po bukajan court along parjap delote koda borpathar police station an chewan po na pen pinap dikalong bangke Hemkangsam along honampu pusi na pachi Lason thak-thaksi Edvinson Teron achor aiku chohaita apina na phan kaching tung lapen oso phan kachidin sosi ami krimek langpen achor aphan Hemkangsam pen pajok serak nangji pusi kethegi ding atuma phan kachuning ripon alamthi chepaklang pon men ki kut chawhai pulon lapen lichor men ki Edvinson Teron tolarang li hada jalong sidolasi det ki jat tum phanta chuning rilo kidi chora phan prabjin pen ini tinabang ko hindi pa logi pa sa chuning rilo tapi ni disebut non stikloi jon na lang phan lang bang ulit kasi prabjin pen ang pa logi pa sa chuning rilo Pailamati pen Samson ingti Karbing Long Life